nekkhawm a ding kivelcianna ci-in ah, tuni in ah nekkhawm a zang ding i hih manin, tua nekkhawm i zat ding tak ciangin ah bangci bangin ah kiginkholhna nei ding i hi hiam ci-in ah i theih beh nading cih lunggulhna tawh tuni in ah hih kammal le Pasian thu a gen nuam i hi hi. Topa Jesu in ah zat gige dinga hong piak nekkhawm pen thu um mi i hih nak leh Jesu Khazih a sang a um mi khat a dingin ah zat loh a phamawh nekkhawm ahi hi. Topa Jesu in ah nekkhawm na na zang un hong cih tak ciangin ah amah phawkna ding hong pia hi a, tua pen Jesu a um lo mi khat a dingin ah bangmah lo tawh kibang hi. Tua nekkhawm nek loh hangin ah, tua nekkhawm nekna hangin ah bang hiam a thupina zong a ci zong om phial kha ding hi. Ahi zongin nupa kiteng khat a dingin ah hih zungbuh in ah ki-itna lim, ki-itna symbol a thupi mahmah zungbuh ahih mah bangin ah nekkhawm i cih pen Khristian Jesu a um a sang mite a dingin ah a thupi mahmah Jesu tawh ki-itna lim, Jesu hong vaikhakna ka mang hi, Jesu thu ka mang hi cihna lim hi a, nam khat pan gen ni ci lehang, kum bangzah pai khin ta leh Topa Jesu i it manin ah hong vaikhakna kammal, amah mu thei ta kei lehang, amah lawng thei ta kei lehang, Topa hong itna pen kei sungah om hi ci-in ah phawk kikkik nadinga i zat zel ahi hi. Hih nekkhawm pen a nak thupi mahmah ahih manin ah nang zong lunggulh theihna na neih theih ding pen thupi peuhmah hi. Nekkhawm nek hangin ah kiphattuamna om kei, ci-a na nek loh hangin ah phamawh na sak kei leh bel, Jesu tawh na ki-itna taktak, Jesu na lungsim taktak pia zo lo cihna hi. Jesu na it taktak leh, kha khat in ah nekkhawm bang na nek kei leh, na nuam lua ta ing, lunggulh lua ta ing ci-in ah na omna, na sepna panin ah off day bang la, hong ciah teuto in ah na pastor pa kiangah, Sia aw, nekkhawm ne nuam ing, tu kha nekkhawm ne nai keng, ahih kei leh nung kha pen ne kha lo hing, tu-in ah ka hun ngah bangbang nekkhawm ne dingin ah hong pai hing ci-in ah, biakinn ah pongman nekkhawm om ta kei leh sianu siapa inn ah va pai a, nekkhawm na va zat ding pen Topa na lunggulhna hi mawk hi. Bangzah in thu na nget theih hangin ah, bangzah in la na sak theih hangin ah, bangzah in ah thugen lagen i siam phial zongin, nekkhawm nek loh hangin ah Pasian ka upna khiam keng, nekkhawm ka nek loh hangin ah Pasian kiang ka thungetna, ka lasakna, ka biakpiakna khiam keng i cih sam hangin ah, Topa'n keimah nong phawk nadingun na ne un a cih khat pen a kizui lo ding suak mawk ahih manin, Jesu um taktakte in ah thu zong ngen mah ding a, la zong sa mah ding a, Pasian tawh kizopna zong nei mah ding a, tuate lakah a thupi penpen nekkhawm ahi hi. Ute naute, tuni in ah nekkhawm na ne hiam? Nekkhawm na nek loh zawh kha bangzah pha ta hiam? Na lungsim sungah lunggulhna na nei hiam? Neknopna lungsim na nei hiam? Pasian na lunggulhna zahzah, Pasian na itna zahzah nekkhawm nekna tungah zong kiteh thei ahih manin, tuni in ah bang pawlpi bang pawlpi ta lehang, nekkhawm a ne thei ding mi, Jesu a um a sang mi khat na hih leh, na siapa kiangah pai inla, Sia aw, nekkhawm ne nuam ing. Kei pen ka hun ngah tuni hi, ka hun ngah nai tua zah hun ahih manin, bangbang a nong piak theih ding leh nekkhawm hong ne nuam ing ci-in ah na siapa hopih inla, na omna munmun panin ah nekkhawm neknopna lungsim, lunggulhna lungsim na neih ngiat nadingin ah tuni in ah zong a thakin hong hanthawn nuam ka hi hi. Late lai-atpa in ah, Pasian aw, kei hong entel inla, ka lungsim hong thei in, kei hong sit inla, ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siattheihna om kha hiam hong en inla, tawntung lampi ah kei hong kha in, ci-in ah limtakin ah na ciamteh, na kigelh hi. Ute naute, i kilawmna tawh Topa ankuang um dingin ah kilawm lo hi hang. I kilawmna, i theihna, i siamna tawh Topa sabuai kimah a tu dingin ah kilawm lo hi hang. Ahi zongin Topa in ah hong invite hi. Topa in nang le kei hong sam a, tua sapna sungah kilawm ta kei lehang aw, Topa, ken duh ing ei, ken ne nuam ing, ken dawn nuam ing, nangma ankuang nong piak ka nek ka dawn nuam hi ci-in ah lungsim a pia mite a dingin ah cing lo sasa mah in ah kisik kikna tawh Jesu kiang a zuan mite a dingin ah zat theih dingah Topa in hong piak ahi hi. Topa Jesu in mawhnei mite a dingah hong pai Jesu ahih manin mawhnei pen na kisak leh Jesu nang a ding ahi hi. Sadusite, Farisaite mah bangin ah mawhna nei keng i kicih leh nekkhawm pen ei tawh kisai lo hi. Mawhnei a kisa mite, khial a kisa mite, kisik kikna tawh Jesu a zuan nuam mite a dingin ah Topa hong lui ankuang ahih manin, ute naute, a ne dingin a kilawm pen nang le kei i hi hi. Tua ahih manin ah i zat theih nadingin ah zong Jesu Khazih min tawh kipulak nuam hi hang.